Украинӑри килекен хыпарсене Раҫҫейре пурӑнакансем хурлӑхпа йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енте инкеке лекнисене пулӑшма хатӗр. Пирӗн республикӑна миграци службин управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Украинӑри кӑнтӑр тата хӗвелтухӑҫ тӑрӑхӗнчи хуласемпе ялсенчен 69 ҫын куҫса килнӗ. Михаил Вазянов хӑйӗн ҫемйипе паян тин Украинӑри Луганск хулинчен Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. 3 кун Раҫҫей МЧСӗн палаткинче пурӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл шахтӑра ӗҫленӗ. Хӗрлӗ Чутайри Уйпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер саккӑрмӗш класс хыҫҫӑнах Украинӑра тӗпленнӗ. Унти лару-тӑрӑва пула чунӗ ҫуйхашни вӗсен сӑнӗнче палӑрать. Луганска каялла таврӑнас шанчӑка ҫухатмаҫҫӗ вӗсем, халь вара ӗҫе вырнаҫасшӑн. Эпир хамӑр коллегӑсене Ростовский облаҫа, Краснодара ҫак банк вакансине ярса патӑмӑр. Ҫын пирӗн пата килесшӗн пулсан эпир собеседование ирттерме пултаратпӑр, онлайн-собеседование тепӗр ӗнтӗ работодательсене и пирӗн пата килекен ҫынсемпе. Ҫавӑнпа та тата ҫак банк ваканси пирӗн официальный сайт ҫинче пур. Кӗрсе кашни ҫын кӗрсе пӑхма пултарать. Украинӑран ҫынсем килме пултараҫ. Ӗҫ вырӑнне пур тесе пирӗн пата Ядрин молоко панӑ информаци, чулочно-трикотажная фабрика, Морпосадкабель, Промтрактор, Промлит, Чебоксарский электроаппаратный завод ООО «СУР». Ӗҫе вырнаҫиччен вӗсен миграци службинчен вӑхӑтлӑха куҫса килнине ҫирӗплетекен документсем илмелле. Хальлӗхе ун пеккисем 157 ҫынна яхӑн. Днепропетровск, Николаев, Одесса тата ытти тӑрӑхран куҫакансем йышлӑрах. Хӑйсене ӗҫпе тивӗҫтерме ыйтнисем вара 10 ҫын. Вӗсен умӗнче суйлав. Каялла каймалла е кунтах юлмалла. Инга Слобожанская та кунсерен уҫӑлса ҫӳренӗ май тӑван ҫӗршывӗ Украина пирки шутлать. Ун ҫумӗнче халь пӗртен-пӗр ҫывӑх чун – табачок йытӑ. Ырӑ чунлӑ хӗрарӑм ӑна ниепле те пӗр килӗшӳ пыракан вырӑнта хӑварайман. Эпир вот 7 ҫул каялла паллашнӑ Мускавра. Ун хыҫҫӑн эпир малтан телефонпа калаҫнӑ, кайран уже интернетпа, скайппа калаҫма пуҫланӑ. Ҫак обстановкӑсем вӗсене мӗн тусассӑн йывӑрланса кайсассӑн чаҫҫерех, ну, нумайрах калаҫма пуҫларӑмӑр. Вара эп калап, давай кунта кил теп. Инга Луганскра малтанласа поварта ӗҫленӗ. Кайран фашистсене хирӗҫ митинга тухса калаҫнӑ, референдум ирттерме пулӑшнӑ. Ҫавӑнпах ӑна телевизорпа час-часах курма май килнӗ. Наталья унпа телефонпа, скайппа ҫыхӑну тытнӑ. Юлашкинчен чӑтайман, Чӑваш Ене куҫарнӑ. Халӗ вӗсем пур пурла, ҫук-ҫукла пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Инга малашне Чӑваш Енрех юлма шухӑшлать. Украинӑри вӑрҫӑран тӑнӑҫлӑх шыраса Чӑваш Ене куҫса килекенсем кунсерен нумайланаҫҫӗ. Час-часах вӗсене ҫывӑх ҫыннисем, пӗлӗш-тантӑшӗсем пулӑшма хатӗр. Ингӑна та Наталья ятлӑ ҫывӑх тусӗ хистесех Чӑваш Ене пурӑнма куҫарнӑ. Анчах та чӑвашсен ырӑ кӑмӑлӗ вӗсен суранне, чун суранне сиплеме пултарӗ-ши? Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.